Арандиз ван шаксуз я, хатирези алцумзавай санмал. Гьар бедедин уьмуьрдин рехъ кьатӀузвай, ви камалдин къизил тӀварар даим я. ЧкӀанвай чи рикӀерин генг мензелриз, чи вал чи. ЦӀинин йис СтӀал Сулейманан йис яз малумарнава. Адаз дидедиз хьайидалай кьулухъ шумуд йис хьанва? Лагь кван. 155. Дилза, ацукьнава. Квез СтӀал Сулейманан шиирар чидани? Гьихьтин шиирар квез чида, лагь ман. Рушариз чида заз. Лагь. Къадир хьухь квез илимдин, зирек тир гьалар я рушар. Тарсар гудай муаллимдин рикӀин хиялар я рушар. Аферин, бала. Ваз гьихьтин шиир чида? Судуяр. Лагь кван. Авач кьван куь чанда инсаф, са зирек, мирвет судуяр, гьич кьабулиз кесибдин гаф, тагайтӀа ришвет судуяр. Баркалла, бала. Ваз гьихьтин шиир чида? Консервдин завод. Гзаф затӀар са мад тӀуьна, гьардаказ са затӀ кьатӀана, за идан ван икӀ лагьана, заз ихьтин лезет акур туш. Гзаф жеда шаир бези, месела, кишмишни къайси, я къенфетку, я пампаси, заз ихьтин нямет акур туш. Хъсан я, ацукь. Рушар, квез гьихьтин шиирар чида? Пис паб. За лугьун квез са пис папан агьвалат, яргъал акъваз, вал фаза дуьшуьш жеди, гьич алатич уьмуьрда а хажалат, а савдадал вун лап ягъалмиш жеди. Дуст я лугьуз куьгьне душман. Дуст я лугьуз куьгьне душман, кьамир ви рикӀ, шад жедай туш, эхир са къуз жеда вун пашман, адакай ваз дад жедай туш. Ви акьул ваз акваз гзаф, кьабулзавач вуна зи гаф, куьгьне душмандиз мийир инсаф, адахъ дуьз ният жедай туш. Рушар, гадаяр, къарагъ, лагь, гада, ваз гьихьтин шиир чида? Вири затӀарин арада заз я артух экуьнин гъед, шадди хурун вичин къайда, гуьгьуьл ачух экуьнин гъед. Иблисдиз къунши жедалди, пис кардиз къарши жедалди, келле гуьз къучи жедалди, дугъри факъирвал хъсан я. Баркалла, бала. Рушар, квез чидани къарагъ кӀел кьун? Веледиз. Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ, вич гьахьтин фялид хьайитӀа. КӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада, гъейри халкьарин арада хъсан я сейлид хьайитӀа. Хъсан я, бала, ацукь. Гелнар, руш, лагь кван. КӀвачерди гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал, Назани, на дидедиз ая минет, вуна ая кӀел, Назани. Баркалла, рушар, баркалла. Куьне кӀел гуз са шиир. Дидедиз. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ галаз зи вил, диде. Илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Ацукь, бала, аферин. На лагь кван, бала. Течир жуван кардин макьам, гьакӀ нубатсуз я хъисиз кьам, нашидавай жедач макьам, яз чидай къавал хъсан я. Хъсан я, рушар. Вун квахь кьей, куьгьне замана. Фад чидачиз ви къастар, вун квахь кьей, куьгьне замана. Кесибар тушир ви дустар, вун квахь кьей, куьгьне замана. Ви гъам, гъуса чна чӀугун, бес я на ваз гайи пара гун, чаз кӀандач ви куьгьне закун, герек туш вун вини ийиз акун, вун квахь кьей, куьгьне замана. На чаз ягъай цӀаяр, мурцар, рикӀел алама залан йисар, бес я на чаз гайи азар, вун квахь кьей, куьгьне замана. Яцар хьиз кутӀуз ви кӀаник, гьамиша ви къузад кӀаник, девлетлудив завод-фабрик, гуз гьабуру тир вуч шерик, вун квахь кьей, куьгьне замана. Гьич кесибдин аялдин кӀел ийиз таз хьанач ви рикӀел. Девлетлу эхцигна кьвен кьвел, саймишна чна кӀутан мукал, вун квахь кьей, куьгьне замана. Аферин, бала, шиирни хъсанди, кӀелни хъсан авуна. Зун гъавурда кьуна, аялар, квез СтӀал Сулейманан шиирар, яратмишунар лап бегенмиш авайди, квез вирибуру чӀехи аферин. Гьуьрметлу муаллимар, играми аялар! ЦӀинин йисуз Дагъустандин халкьдин шаир, 20 асирдин Гомер СтӀал Сулейман дидедиз хьайидалай инихъ 155 йис тамам жезва. Иниз килигна, 2024 лагьай йис СтӀал Сулейманан йис яз малумарнава. 19 лагьай январдиз Махачкъалада Дагъустан Республикадин кьил Сергей Меликова СтӀал Сулейманан 155 йис къейд авун патал арадал гъанвай дестедин векилрихъ галаз заседание кьиле тухвана ва план веревирдна. Гьа планда вири мектебра СтӀал Сулейманаз бахшнавай мярекатар тухун кьетӀна. Къе чна чи школада шаирдин юбилейдиз талукьарнавай мярекат кьиле тухузва. Буюр, аялар. СтӀал Сулейман 1869 лагьай йисуз Куьре округдин Агъа СтӀалрин хуьре дидедиз хьана. Сулейманан аялвал гзаф туькьуьл ва четинди хьана. Сулейманан бубади аял жедалди вичин паб рахкурна. Сулейман хьайила, ам халуйри ва бубади са куьгьне пекиник кутуна бубадин ракӀарихъ гадарна. Гьасанбега ам къахчун хиве кьунач. Сулейманан бахтунай гьа мукьва йикъара чан алачир аял хайи Эминан тӀвар алай къунши папа Сулейман 7 йис жедалди хвена. Ахпа бубадин кӀвализ хтана. Бубадин кӀвализ хтай тӀимил вахтунилай Гьасанбег месе гьатна. 1886 лагьай йисуз Сулейманан буба кечмиш хьана. 13 йис авай аял яз, 1882 лагьай йисуз Сулейман бахтунин къекъвез Дербентдиз рекье гьатна. Кьуд йисуз СтӀал Сулеймана са чувуддин уьзуьмлухра кӀвалахна. Ада лагьай вири кӀвалахар тамамарзавай. Руфуна тухдалди фу авачиз, СтӀал Сулейман хуьруьнвийрихъ галаз Генжедиз рекье гьатна. Ана Сулеймана ругъунрин дувулар хкудиз кӀвалахна. СтӀал Сулейманавай и талайрал дурум гуз хьанач. Ахпа ам Самарканддиз акъатна. Ана вагонрин депода, ракьун рекьел, Сырдарья вацӀал муьгъ эцигиз кӀвалахна. Гьанайни Бакудиз хтайла, нафтӀадин мяденра кӀвалахарна. Эхирдай 30 йис хьанвай СтӀал Сулейман хуьруьз хтана, са етим рушал эвленмиш хьана, яшамиш жез башламишна. Са сеферда гвенай кӀвализ хквезвай Сулейманаз хуьруьз атанвай ашукьар акуна. Сулейман агакьайла, абуру ракъиник цӀигел тир билбилдикай мани лугьузвай. Ашукьри лугьузвай мани фадлай СтӀал Сулейманан рикӀе авайбур тир. КӀвализ хтана, ада билбилдикай мани туькӀуьрна. Гьа йикъалай СтӀал Сулейман цӀийи кеспидин дадуна гьатна. Мани «Билбил», лугьуда Якубова Марьяма. Дустари СтӀал Сулейманавай кавхадин шиир туькӀуьрун тӀалабна. Сулеймана пакад юкъуз туькӀуьрна. Шиир кавхадиз кӀелда Ахмедова Фатимади. Жафа хьана и кент худа, кьве кепек пул туртӀа гъуда, жемятарни маса гуда, инсафсузвал вуч я рикӀин? Итим лугьуз вич я хаса, эхирни чунни гуд маса, гъиле кьуна къукъвад аса, чи им чи винел хьана кескин. Чир жезмач чаз ийир-тийир, гьич гудай туш им чаз хийир, СтӀал Сулейман я шаир, цӀем акахьдач ман, за гьикӀин? Вичин шиирра СтӀал Сулеймана халкьди лугьузвай, гьабурун рикӀе авай гафар лугьузва. Кавхадал вичив кьадай лакӀабар эцигзава. Судурин ришветбазвал дуьздал акъудзава. Чиновникрин фурсчивилел хъуьруьнарзава. Девлетлурин инсафсузвал къалурзава. Шаирдин гьар са чӀал хци яракь хьиз женгиниз экъечӀдай. Чиновникрилай Сулейман судуйрал элячӀзава. И шиирда шаирди чкадин судуйрин темягькарвал ва ришветвал къалурзава. Шиир «Судуяр» кӀелда Жегерова Алинади. Авач кьван куь чанда инсаф, са зерре мирвет, судуяр. Гьич кьабулич кесибдин гаф, тагайтӀа ришвет, судуяр. Сят 9-даз куьн жеда судда, иблисди куь твада худда. Гьахъ гвай кесиб куьне кудда, тагайтӀа къимет, судуяр. Килигиз къвазда куьн чиниз, са затӀ гьат тавурла гъилиз, акъудич ада ван кьилиз, кхьиз гуз суьрет, судуяр. Квез жедайвал за лугьуда, шумуд фекъир куьне куда, стха куьне маса гуда, тагайтӀа ришвет, судуяр. ТакӀандахъ элкъуьрна далу, кепекдихъ маса гуз халу, ахьтинбурал жибин дулу, жедай туш девлет, судуяр. Фена икӀ шумуд замана, эй, фекъир, дели-дивана, квез авуна Сулеймана, чир хьухь и туьгьмет, судуяр. Революциядилай къугъуниз теснифай шиирра СтӀал Сулеймана урус халкьдихъ галаз дуст хьуниз эверзава. 1936 лагьай йисуз Москвада куьн-кӀвеч ималдаррин совещание кьиле фена. Анал СтӀал Сулейман зегьметчи халкьдин мецелай лезги чӀалалди рахана. Адан ялавлу рахунрихъ Иосиф Виссарионович Сталина декъетдивди яб акална ва еке къимет гана. СтӀал Сулейманан яратмишунра зегьметдин темадин еке чка кьазва. Мани «Фяле», лугьуда Зауырбеков Асрета. 1935 лагьай йисуз Сифте Дагъустандин, ахпани СССР-дин писателрин сад лагьай съездар кьиле фена. И съездрал СтӀал Сулеймана иштиракна. Максим Горькийди и съездал СтӀал Сулейманаз 20 йисан Гомер я лугьунихъ галаз, адан шиирризни лайихлу ва къазанмишнай къимет гана. Писателрин съездилай кьулухъ СтӀал Сулейманан тӀвар Совет Союздиз чкӀана. Адан шиирар урус чӀалаз таржума ийиз, газетриз акъудиз ва СССР-дин маса халкьарин чӀалариз акъудиз хьана. Пролетарийрин чӀехи писатель Максим Горькийдихъ галаз хьайи гуьруьшмишвили Сулейманан къанажагъдиз ва адан шаирвилин кӀвалахдиз хейлин таъсир авуна. Съездди заз гзаф затӀар чирна. Эгер захъ такьат аватӀа, за урус чӀал чирдай, лагьана СтӀал Сулеймана. И Москвада кьиле фейи сад лагьай СССР-дин писателрин съездал СтӀал Сулейманазни рахаз кӀан хьана. Ада Горькийдивай ихтияр къачуна. Горькийди разивал гана ва са гъвечӀи вахтунда СтӀал Сулеймана туькӀуьрнавай шиир урус чӀалаз таржума ийиз туна. Исятда чна СтӀал Сулейманан рахуник яб акалда. Üzüm qoca yavaş-yavaş menzilin irağa geldim. Rehberimiz Leyla yoldaş, onu bir görməyə geldim. Aşağı-aşağı neçə ölkə, demirlərin yolun bükə. Yaşa yoldaş Məhsüm Gürkə, bir onun işığa geldim. Большой простор нагорных стран приветный знак поэту дан. И вот я, Стальский Сулейман, на славный съезд певцов пришёл. Так Сулейман заявил всему миру не только о себе, но и о своём народе. Яргъал рекьиз атана чун, астадвилелди яваш-яваш, яргъал рекьиз атана чун, чи регьбердин Ленин юлдаш, гьам акваз кӀанз атана чун. Йифди-югъди аваз рекье, акуна чаз шумуд уьлкве, яшамиш хьуй Максим Горький, вал кьил чӀугваз атана чун. Душманариз гана гуьлле, и азадвал къачур гъиле, яшамишрай, юлдаш Вели, ваз мугьман яз атана чун. И юлдашар вири сад хьиз, жегьил таз цӀийи савкьват хьиз, Москва шегьердай съездиз шаирар яз атана чун. Залумарин зулумрикай хкагьна чун зиллетрикай, аватна чун ахварикай, къарагъна ийиз атана чун. Съезддай эверай лишан, агакьна чаз хабардин ван, СтӀал шаир Сулейманан дуьм-дуьз иниз атана зун. СтӀал Сулейман савадсуз кас тир. Садра СтӀал Сулеймана Эфенди Капиеваз икӀ лагьана: Куьн вири савадлу инсанар балкӀандал акьахна физва. Зун яхдиз, заз квевай вахтунив агакьарун четин я. Куьмек це заз. Квехъ галаз рекьин юлдашвал ийидай бахтар заз лап тӀимил ама. Куьне, жегьилар, зунни квехъ галаз балкӀандал акьадарна ва вилик балкӀандиз рехъ къалура. КӀелиз-кхьиз чир хьун адан мурад тир, амма гьа вахтунда а мумкинвал авачир. Шиир «Дидедиз», кӀелда Улугаева Марал. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ гала зи вил, диде. Илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Итимариз зи фен курсар, аялриз зи къуз тарсар. Гьанава жегьил сусар, хьанава зун гъафил, диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар, инсанвилиз жеда ухшар, велед хьуник табдил, диде. Хъсан кар я кхьиз, чӀуриз, жувазни са илим чириз, карандашдив вердишариз, кӀанзава заз зи гъил, диде. АкъбазайтӀа зун икӀ авам, гьарам хьуй заз на гайи мам. Жедалди зи илим тамам, заз кӀани тушич гьуьл, диде. Сулейман халу, ви бейтер, и кардиз на лап бетер. Гумир на заз икьван дерди, туш ви акьул тӀимил, диде. СтӀал Сулейманаз кӀелун-кхьин чидачиртӀани, адан къатӀунар яшайиш чир хьун ва маса терефар савадлубурун алакьунрилай усал тушир. Арифдардиз вичин пеше хъсандиз чидай. Эсерар ада халкьдин истемишунрив кьадайвал туькӀуьрзавай. Абуру инсанар тербияламишзавай, дуьз рехъ къалурзавай. Исятда чи аялри СтӀал Сулейманан шиирар кӀелда. Назани. КӀватӀ жиридди гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал, Назани. На дидедиз ая минет, вуна ая кӀел, Назани. КӀвачер я руьгьар вилелив, авам яз амукьай са йиф. Герек гьакӀ я кесиб синиф, илимдин кӀвенкӀвел, Назани. Чир жеда ваз пара затӀар, газетризни кхьиз заз тӀвар. Кутур жуван хъуьчӀуьк дафтар, кар тахьуй энгел, Назани. Фагьум-фикир кӀанда герек, кьве вилизни аквада экв. Вун мектебдиз алад зирек, чка яхъ энгел, Назани. Къачу карандашни кагъаз, илимдивай жемир яргъаз. Накь гай тарсар жува-жуваз, хкваш ви рикӀел, Назани. Рушариз. Къадир хьухь квез илимдин, зирек тир гьалар я рушар. Тарсар гудай муаллимдин рикӀин хиялар я рушар. Сесиналди рахаз цавай, набат шекер чкӀиз сивяй, хамдиз хвейи дагълар авай, гьахьтин жайранар я рушар. Гьукуматдин багъдин емиш, йикъавай къуз хьуй яшамиш, цуькверивди къугъваз вердиш, гьахьтин жайранар я рушар. Михьиз Урусият Къуба, и азадвал къачур зурба, Ленин я виридан буба, гьадан аялар я рушар. Гьар масад я куьн са суна, и азадвал квез акуна, СтӀал шаир Сулеймана квез лагьай чӀалар я рушар. Са къаридин къужа чӀиргъин. Са къариди авур чӀиргъин кас галачиз тӀуьн хьана кьван. Адан вичин ният якъин садазни тагун хьана кьван. Адаз мадни хизан авай, а йифиз гьар масан авай. Гъуьл бейхабар ксанвай, ахварай аватун хьана. Хъел кваз къарагънай и къужа, адан крар гьатна гужа, къарид гъиле гьатна маша, яшлу итим гатун хьана кьван. Яшлу итим, акьул-кими, якни гъуьгъуьна хьана жими, къаридни як вичив ими, якъина гатун хьана кьван. Заз куьз цунач лугьуз хапӀа, шехьиз кесиб кьуьзуь буба, гъуд вегьейла кьамуз папа, къецихъди гатун хьана кьван. ЧӀарар расу, сарар кьери, жеда тек-тек гьахьтин къари, гьарай, эвер ийиз вири, магьлеяр кӀватӀун хьана кьван. Кесиб къужа, куьгьне фяле, гьатна залум къарид гъиле, эхир абур турди кьиле, гьунар илимдин хьана кьван. Сулейман, акъуд ви дафтар, гьана кхьихь, на гьа кафтар, заз кичӀе я а папан тӀвар лугьуз, лап четин хьана кьван. Шиир «Гуьгъуьгъ ванни яр». Салам алейк. Битмиш ая на зи кьулухъ, гуда ваз нубат, гуьзел яр. Регъве захъ хъелай кьулухъ, кӀандач ви шад, гуьзел яр. На ви метлеб заз лагь ачух, гъавурда тур кьей, регъуьхбан, са кӀус инсафвилелди рахух, кӀвалин юкьва цӀей, регъуьхбан. И вад йис я кьена зи паб, гьам я ваз зи эхир жаваб. Къазанмиша на са суваб, зи рикӀ ая шад, гуьзел яр. Икьван зи вални ягъ чӀуруз, регъвей гъуьр бес жедан туруз, ваз куьз чидач вахтун буз, гудай туш за рей, регъуьхбан. ЧӀугваз тамир на за ви агь, кьабулмир на и гунагь. ЧизвачтӀа ваз зи темягь, вун гъавурда гьат, гуьзел яр. Уьмуьр хьанва 80 йисар, кӀанзава ваз жегьил сусар, заз герек туш а ви тарсар, ви элифбей цей, регъуьхбан. А синифиз за акур ахвар, ви гъуьруькай хьуни чӀахар, зи гъиле ава регъуь чӀутхар, ахъайдач яд за, гуьзел яр. Вакай къведай а кьифренни, кьадардилай туькӀуьл хини, за фагьумна гьич са гафни авач вахъ туькӀвей, регъуьхбан. Зи гьалдикай кьадай хабар кимилеч мад гъейри папар, кьуна кӀула вавай пар, жуван рекье гьат, гуьзел яр. 1905, 1915 лагьай йисара лезгийрин арада малум тир шаиррик Хпеж Къурбанни акатзавай. И кьве шаирни кесиб хизанрай тир. Хпеж Къурбана вич агьвалсуз кас ятӀани, вичин чӀалара гьамиша девлетлуйрин пад хвена. Сулейманни Хпеж Къурбан гьамиша женгина хьана. Хпеж Къурбана «Чай» тӀвар алай шиир туькӀуьрна. И шиирди девлетлуйрик шадвал кутуна. Сулейманаз и шиирдиз акси шиир туькӀуьриз кӀан хьана. Са базар юкъуз СтӀал Сулейман Кьасумхуьрел атана ва адаз туьквенда самовар акуна. Сулеймана самовар къачуна ва шиир туькӀуьрна. И вакъиадикай шаир Сажидина Саидгьасанова са гъвечӀи перде туькӀуьрна. Буюр. Зун зияратиз физва, дустар, зун эвелан физва. Юкьур хьурай, Къурбан стха, ваз Аллагьдин патай еке савабар хьурай. Жечни инал са шиир лагьайтӀа? Ша къведайбур Шалбуз дагъдиз мугьман жез, гьарамдикай туба авуна гьалал нез, вилерикай ахмиш жезва накъвар къвез, ша мугьман жен Эренлайдал, эй эллер. КӀан хьаналди акурди туш ан ири, эвлия кӀватӀ хьана ана къе вири, женнет жеда аниз фейидан ери, ша къведайбур Эренлайдал, эй эллер. Хпеж Къурбан, авун квез са агьвалат, кафир иблис тежервал чал гьавалат, алук тийирвал чал жегьеннемдин халат, ша мугьман жез Эренлайдал, эй эллер. Къурбан стха, вун халис шаир я. Жедани чи патавай шаиррин тӀварар кьуртӀа? Жеда, Сефербег стха, чи патара са тӀимилбур серин шаирар ава. Месела, квез чидай зун, Рахун Магьмуд, Загьид Гьашим, Мехкер Шейхмегьамед, Муькъуь Расул ва масабур. Вирибурун тӀварар куьне кьуна, амма СтӀал Сулейманан тӀвар кьун тавунихъ вуч себеб ава, Къурбан? Низ гьайда шаир лугьуз жедани, ам фад чара ийизвай кас я. Са кьве шиир туькӀуьрналди лежбердикай шаир жезвани? Ам инал алайтӀа, квевай адакай чӀуру кар рахаз жедачир. Сулейман зурба шаир я. Ингье эверайди хьи СтӀал Сулейман я атана. Салам алейк, юлдашар, хъвазвай чаяр нуш хьурай квез. Чазни нуш хьуй, вазни хьурай, Сулейман, пара хъана, буш тахьурай, Сулейман. Вунни ина аван, Къурбан, гафар лугьуз, я ван, Къурбан. Зун макьамдар, вун хьуй зилчи, ша захъ галаз ягъ, балабан. Эмир Гьемзе, чайдандай цуз. Пул гвачтӀа лагь, Сулейман, за ваз самовардай цада. Пул квачиз туш, Эмир Гьемзе, зун вердиш чай чайданда ава. Самовардай хъур тавур чай вучиз ви кӀуф майданда ава? Эвел жуваз дуст кас, Къурбан, кӀуф квез, сив квез, тӀиш квез ятӀа чирна, ахпа захъ галаз дуьздаказ рахух. Вуна вучиз захъ галаз къелецзава? Сулейман, ви куьгьневал чахъ виш пинедин кавал ятӀа, самовардай хъун тавур чай кесибвилин завал ятӀа. Келледиз буш, гафар сарсах, зун ви тай туш, дуст къурумсах, девлетдиз бул, ичӀи кьуршах, кӀан кьифре тӀуьр чувал ятӀа. Жаваб це кван, Къурбан стха. КӀерераллаз къекъвез вердиш, зун шаир я, вунни девриш, зун гатун теш, вун кьуьтуьн теш, кьамарилай муьвел ятӀа. Хпеж Къурбан, за ви чӀалар, танишбур я къал-макъаллар, ял тваз чӀурмир жуван къвалар, Сулейман, ви тӀал квал ятӀа. Сада-садаз гафар лугьунар, элуькьунар квез герек я? Квекай вуж гьихьтин шаир я заз чир жеда, и зи чайханадавай самовардикай са шиир атӀутӀ. Самовардикай шиир туькӀуьрун патал заз са кӀус мажал кӀанда. Заз исятда вахт авач, зун Эренлайдал физва. Сулейманаз мажалар герек авач. Буюр, Сулейман. Ша жемир тӀун вун чаз мукьвал, къваз чавай яргъа самовар, тамир тӀун чи арада къал, пис фитне, лавгъа самовар. Баташов вич хьайила зурба, эцигна келледал турба, фагьумна на кӀвални уба, бугъ акьаз къава самовар. Чайчиди цаз нубат-нубат, ягъиз на 12 макьам мад, гьар са гьава, гьар са бубат, межлисдин рава самовар. Попов чай хьайила багьа тир, мягьледизни чкӀиз атир, кесибариз тийиз къадир, жеда вун лавгъа самовар. Гьи касдиз хьайитӀа девлет, гьадаз вуна ийид гьуьрмет, кесибариз тийиз рябет, туш милвет, лавгъа самовар. Вуч хьанва, Къурбан стха, шиир арадал къвезвачни? Самовардикай шиир теснифун патал гьевес лазим я, заз исятда мажал авач. Эхцигайла ахшам-сегьер, ялгъуз хьунухь я вун зегьер, Сулейманаз чида тегьер, фагьум кьван жува самовар. Багъишламиша, ая къардашар, мажал авайтӀа, за самовар анихъ туна, и чайханадикайни кваз шиир туькӀуьрдай. Заз исятда мажал авач, зун Эранладал физва. Ваз Аллагьди багъишрай, югъур хьурай ваз вун физвай рехъ. Сулейман, са кӀус векъиз раханатӀа, гъил къачу. Хьурай, дуст кас Къурбан. СтӀал Сулеймана вичин уьмуьрдин эхирдалди галатун тийижиз, ватандиз, халкьдиз къуллугъ авуна. Халкьди ва гьукуматди адан зегьметдиз ва бажарагъдиз еке къимет гана. Ам Куьредин окружкомдин, ахпа Дагъустандин ЦИК-дин членвилиз хкяна. Ада са шумуд совещанийрални конференцийра иштиракна. Дагъустандин ва СССР-дин писателрин сад лагьай съезддин делегат хьана. 1934 лагьай йисуз СтӀал Сулейманаз Дагъустандин халкьдин шаир лагьай гьуьрметдин тӀвар гана. 1936 лагьай йисуз адаз Ленинан орден гана. Вичиз Ленинан орден гайила, СтӀал Сулеймана Горькийдиз ихьтин шиир туькӀуьрна. Шиир «Орден къачурла», кӀелда Буржумов Саида. Мубарак тир ихьтин орден лап къадир чиз хвена кӀанда, дугъриданни, идан нурдин кӀаник кваз къекъвена кӀанда. А зегьметар чӀугур зурба, рикӀел гъиз чи Ленин буба, гьадахъ алай рекьяй зурба вили-вилик фена кӀанда. За лугьудай гьалда икӀ я: инсаф туна вичин рикӀа, куьгьнедилай амай къацӀай чка лап михьиз чуьхвена кӀанда. Юлдашарин чпин ният, чи властдиз гуз жен къуват, кӀватӀ хъувуна намус, гъейрат, уьтквем яз къекъвена кӀанда. СтӀал Сулейманан гьалар, кесибдин фикир, хиялар, вич мажбур тир лезги чӀалар жезмай кьван рахана кӀанда.